Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Yang saya hormati seluruh para hadirin yang dikasih sekalian, alhamdulillah, syukur kita banyak-banyak kepada Allah Subhanahu wa taala karena dengan izinnya, dengan rahmatnya, dengan limpah dan karunia-Nya, maka pada malam ini seperti biasa sekali lagi kita dapat bertemu di dalam majlis ilmu tazkirah agama untuk mengisi kekosongan di antara waktu maghrib dan isya. Dan alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala masih panjangkan umur kita. Allah Subhanahu wa taala masih kita diberi kebenaran untuk menghirup udara di atas muka bumi ini, yang mana tuan-tuan para hadirin yang sekalian ramai di kalangan keluarga kita, rakan-rakan kita yang telah pergi ke rahmatullah, pergi tak kembali menemui Allah Rabbul Alamin. Dan kadang-kadang manusia ini, kadang-kadang manusia ini ada yang bertepus lumus untuk mengelak daripada kena penyakit, untuk mengelak daripada sakit dengan bermacam-macam makan ubat-ubat dan juga herba-herba ataupun produk-produk kesehatan untuk sihat. Tetapi malamnya dengan izin Allah SWT, kalau sudah sampai masanya, sudah sampai ketikanya Allah menyebut kita, maka walaupun kita berusaha untuk tidak sakit, tapi kadang-kadang ada yang meninggal dunia tidak perlu sakit, dia meninggal dunia. Ada pula orang yang sakit, bahkan sudah lama sakit, terlantar di atas katil, sama ada di hospital ataupun di rumah, tapi masih panjang umurnya, tak mati-mati. Inilah dikatakan ketentuan Allah. Benar, banyak sekali kita lihat ada yang siangnya bergembira, happy go lucky, tetapi pada malamnya meninggal dunia. Ada yang pada malamnya sempat berbincang-bincang pasal perniagaan, pasal bisnis, tetapi pada siang harinya meninggal dunia. Inilah dikatakan ajal maut itu di tangan Allah SWT. Pada malam ini insyaAllah dia punya kuliah bertajuk tentang hal-hal kematian. Dan di hujung nanti kita akan ceritakan bab jenis-jenis mati syahid. Mati syahid itu ada berapa bahagian, kita akan bincangkan pada malam insyaAllah. Ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, menyebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda. Kata Rasulullah dalam satu hadis kursi, ini hadis kursi, Inna Allah Ta'ala qala man 'adali walabbi faqad adantu bil harb wa ma taqarraba ila 'abdi bi syai'in ahabba ila mimma tarantu alaihi wa ma yazal 'abdi yataqarraba ila bin nawafil hatta uhibbi. Maksudnya, sesungguhnya Allah Ta'ala berfirman dalam satu hadis qudsi, siapa yang memusuhi waliku, maka sesungguhnya aku izinkan dia diperangi
dan tiadalah sesuatu yang mendekatkan seseorang hambaku kepadaku yang lebih aku sukai dengan dia melainkan sesuatu kefarduan yang aku fardukan ke atasnya. Dan sentiasalah seseorang hambaku mendekatiku dengan melakukan amalan-amalan sunnah sehingga aku mengasihinya. Apabila aku mengasihinya, maka akulah yang akan menjadi sebagai telinganya yang dipasanginya untuk mendengar, dan akulah sebagai matanya yang diperguna untuk melihat, tangannya yang dihayun untuk bekerja dan kakinya dikayu untuk berjalan. Dan seandainya dia meminta, aku akan perkenankan, dan seandainya dia meminta perlindungan padaku, aku pasti akan memperlindunginya. Ya, dalam hadis qudsi yang panjang lah, sebagian ayat bahasa Arab kita tak baca, sambungannya lagi. Dan tidaklah aku teragak-agak untuk bertindak terhadap suatu perkara sebagaimana tidak teragaknya aku mencabut nyawa hambaku yang beriman, di mana dia membenci maut, sedangkan aku pula tidaklah gemar menyakitinya. Hadis sahih riwayat Imam Al-Bukhari. Di penghujung hadis ini kata Allah dalam satu hadis qudsi, ya, kata Allah, dan tidaklah aku teragak-agak untuk bertindak terhadap suatu perkara sebagaimana tidak teragaknya aku mencabut nyawa hambaku. Maknanya, kalau sampai masa kita, ajal kita, walaupun sesaat, Allah tidak teragak-agak untuk mencabutnya, ya, untuk mencabut nyawa hamba-hamba Allah. Cuma yang kita bimbang, ya, dalam satu riwayat, yaitu kehadiran syaitan. Kehadiran syaitan ketika maut mendatangi kita semua, termasuk saya lah, ini yang terisau, kehadiran syaitan. Sebab syaitan ini tidak mau kita mati dalam keadaan beriman. Syaitan ini tidak mau kita mati selamat dan masuk syurga. Syaitan mau kita mati dalam keadaan kufur dan ada kawannya besok sama-sama di dalam api neraka. Syaitan, ya, jadi sebab itu syaitan amat gemar untuk hadir di sisi seseorang dikala dia hampir mati, bagi menutupkan hidupnya dengan keburukan. Sampai mati pun syaitan ini tidak berputus asa menggoda kita, tuan-tuan, sampai kita mau mati. Hidup dan sampai mati, sampai sakaratul maut pun syaitan datang menghadirkan dirinya, ya, sebab dia mau kita mati dalam keburukan, kefasikan dan kedurhakaan, yaitu sebagaimana keadaannya sangat gemar untuk hadir di sisi seseorang dikala dia melakukan amal-amalan dan ingin menyesatkannya. Ada satu hadis dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah SAW, ya, telah bersabda, Inna syaitan yahduru ahadukum inda kulli syai'in min sya'nihi hatta yahduruhu inda ta'ami fa idza saqatat min ahadikum laqmatu fal yumti ma kana biha min adha summa yaqulaha wa la yad'uha li syaitan fa idza faraga falyaqlaqu asabah fa innahu la yadri bi ayyu ta'ami takuna barakah. Maksudnya, hadis sahih riwayat Imam Muslim, maksudnya sesungguhnya syaitan itu akan mendatangi seseorang kamu pada setiap keadaan, sehingga dia akan mendatangi seorang dikala dia makan. Waktu makan pun syaitan datang. Maka apabila tertumpahlah suatu suapan daripada seorang kamu, maka hendaklah dia segera mengambilnya sebelum dia rosak. Maka hendaklah dia memakannya, dan janganlah dia meninggalkannya untuk syaitan. Apabila dia telah selesai makan, maka hendaklah dia menjilat-jilat jari jemarinya, kerana sesungguhnya dia tidaklah mengetahui dalam makanan yang manakah terdapat keberkatan. Hadis ini, tuan-tuan, maknanya tadi kita hendak mati, syaitan datang. Ketika makan pun syaitan datang. Jadi kalau ada tertumpah makanan, contoh tertumpah dari makanan dari pinggan kita dulu, cepat kita ambil, cepat dan makan. Jangan bagi can syaitan makan. Sebab setelah kita baca doa, lalu kita baca doa, baca bismillah, kan, maka syaitan susah menumpang. Sebab itu kita disunatkan basuh tangan dan baca doa. Orang yang tidak baca doa, tidak basuh tangan, maka syaitan sangat gemar menumpang dia makan tanpa kita lihat. Jadi andai kata kita sudah baca doa, baca bismillah, basuh tangan, tertumpah makanan yang kita masih boleh makan lah,
yang pekerja. Contoh makan-makan terpelanting ayam goreng. Contoh maka ambil cepat-cepat. Jangan biarkan lama sebab syaitan akan ambil. Tetapi kalau air itu tumpah itu tidak boleh lah kan. Nanti air tumpah akan kita mungkin pula begitu. Itu dah maksudnya paham lah yang boleh kita ambil. Kan kadang-kadang kita makan terpelanting ayam goreng itu ambil cepat-cepat. Jangan malu. Sebab kalau kita terambil syaitan makan. Syaitan makan biar syaitan lapar. Peduli situ dia. Pasti kan suka mengganggu kita, makan diganggu, tidur diganggu, sembahyang diganggu. Bukti selain diganggu kita tidak khusyuk lah. Allahu Akbar dibisik-bisikkan. Hayalan, panggil hayalan ya di kepala kita. Hayalan macam-macam. Kalau sembahyang berjamaah bagus, kita ikut imam kan, imam tidak salah kita pun tidak salah. Tapi kalau sembahyang sendiri-sendiri masalahnya. Kadang-kadang kita lupa rakaat. Rakaat 2, rakaat ketiga ke keempat ke sekali, ketiga ke keempat kalau sendiri-sendiri. Sebab itu bagus afdal sembahyang berjamaah. Ya, tuan-tuan. Kemudian di kala maut datang, orang-orang kafir yang menghadapi kematian akan meminta kembali ke dunia. Orang-orang kafir, orang yang munafik, dia akan meminta kembali ke dunia. Bahkan orang Islam yang derhaka pun minta kembali ke dunia. Ini dalam satu ayat Quran disebut. Hatta idza jaa ahadukumul maut qala rabbirji'un. Qala rabbirji'un. Demikian kan orang kafir hingga apabila seorang mereka didatangi kematian, dia berkata, wahai Tuhanku, kembalikan aku. Wahai Tuhanku, kembalikan aku agar aku berbuat baik dalam perkara yang telah aku lalaikan, walaupun sekejap. Ya Allah, kembalikan aku walaupun sekejap. Kembalikan aku ya Allah. Rabbirji'un. Setelah kita mati ini, bila kita mati, pakasyak kalau kita nampak alam gaib yang belum pernah kita nampak selama ini, termasuk malaikatul maut yang kita tidak pernah melihat wajahnya, kita nampak. Amal tidak ada, semua tidak ada. Rabbirji'un, wahai Tuhanku, ya kembalikan aku ke dunia, kembalikan aku ke dunia. Kata malaikat, no way, tidak ada lagi boleh kembali. Siapa suruh kamu dulu tidak mau beribadat? Siapa suruh kamu dulu tidak mau berzikir? Siapa suruh dulu kamu tidak mau baca Quran? Sekarang baru kau minta, sudah terlambat. Nah, penyesalan yang tak sudah. Kalau dia Islam, dia cuma berdosa besar, tapi Islam masih ada iman, ada harapan bagus. Masuk neraka dulu sebab dia banyak berdosa. Habis disiksa di neraka, setelah selesai disiksa, semua habis, akan lambat laun akan masuk ke syurga. Tapi yang malangnya kalau dia orang munafikun, innal munafiqi fi darki asfali minan nar. Orang munafik itu akan masuk ke dalam jurang api yang paling dalam, lebih dalam dari orang kafir. Kerana dia yudhirul Islam wa yubtinul kufra, menzahirkan suasana Islam tapi menyembunyikan kekufuran di hatinya. Ini bahaya, teman-teman. Ya, jadi kita minta sama-sama kepada Allah. Kita minta supaya kita ini mati dalam keadaan beriman, dan satu lagi kita minta kepada Allah supaya kita mati syahid. Ini kita masuk tajuk sudah mati syahid. Kita minta kepada Allah supaya kita mati syahid. Tetapi jangan kita anggap mati syahid Ustaz mana boleh, sebab mati syahid kan mau berperang jihad fisabilillah saja. Sekarang mana ada orang-orang kafir yang kita perlu perangi? Kalau zaman Nabi dulu adalah itu sebahagian mati syahid. Ya, malam ini kita akan bincangkan tentang mati syahid, berapa bahagian ke mati syahid. Dalam satu hadis Nabi Muhammad SAW, ya, bersabda, Nabi Muhammad ketika dia bersama sahabat, maka Rasulullah bertanya. Ini hadis daripada Abu Hurairah, hadis sahih dari Imam Bukhari. Rasulullah SAW bertanya kepada para sahabat, siapakah orang-orang yang syahid menurut kalian? Kata sahabat, siapakah orang-orang yang mati syahid menurut kalian? Kata Rasulullah kepada sahabat, siapakah orang-orang yang mati syahid menurut kalian? Maka serentak sahabat menjawab. Kata sahabat, ya Rasulullah, orang yang mati syahid ialah orang yang mati di jalan Allah. Itulah syahid. Orang yang mati di jalan Allah maknanya orang mati jihad fisabilillah melawan orang-orang kufar. Itulah mati syahid. Mendengar jawaban itu, Rasulullah SAW bersabda, berarti orang yang mati syahid di kalangan umatku hanya sedikit.
Kalaulah begitu kata Rasulullah, kalau mati syahid itu cuma jihad fi sabilillah saja, berarti orang yang mati syahid itu sangat sedikit. Kata Nabi, sedikit saja kalau itu. Umat Nabi akhir zaman kita tidak ada peluang mati syahid. Maka kata Nabi, menyambungkan ayat ini, kata Nabi, para sahabat bertanya, selepas kata Nabi, kalau begitu umatku mati syahid hanya sedikit. Maka sahabat bertanya, lalu siapa saja yang mati syahid ya Rasulullah? Siapa saja kalau kita mati syahid? Maka Rasulullah bersabda dalam satu hadis, ya, Rasulullah menyenaraikan orang-orang yang mati syahid. Man qutila fi sabilillah fahuwa syahidun. Orang yang mati, ya, jihad fi sabilillah itulah orang syahid, betul. Yang kedua, wa man mata fi sabilillah fahuwa syahid. Wa man mata fi ta'un fahuwa syahid. Wa man mata fi mati fahuwa syahid. Wal ghariqa syahid. Maksudnya, sesiapa yang terbunuh di jalan Allah, dia adalah mati syahid. Ini kita maklumlah. Sesiapa yang mati tanpa dibunuh di jalan Allah, dia juga syahid. Orang yang berjuang di hati sabilillah zaman Rasulullah, ketika berperang melawan kufar, dia tidak mati dibunuh, tidak. Tapi waktu dia pulang itu dia mati. Semua ada dia luka sedikit, lukanya itu, ya, berdarah menitis-nitis, membengkak dan dia mati. Ada yang kesan-kesan luka-luka yang banyak, dia mati di rumah. Tetapi balik daripada jihad fisabilillah pun mati syahid. Kemudian kata Nabi lagi, sesiapa yang mati kerana wabak pun mati syahid. Ini ada apa kita tonton. Ini kena ceritakan lagi. Siapa yang mati kerana wabak pun mati syahid. Wabak seperti taun, ya, wabak penyakit yang berjangkit, mati syahid. Siapa yang mati kerana sakit perut pun mati syahid. Sakit mati perut, mati perut pula. Mati sakit perut, terbalik. Mati sakit perut, makan sakit perutnya, mengadu, Tuan Imam, aduh itu sakit perutku, macam mana kau pergi hospital lah, belum sempat di hospital, meninggal, mati syahid. Tapi kita nanti beritahu dia syahid kategori apa, golongan apa, nanti kita beritahu. Kemudian orang yang mati lemas di laut ataupun di sungai, mati lemas lah. Mati lemas ini kebiasaannya di dalam air, kan? Dalam air, maka pun mati syahid. Kemudian dalam hadis yang lain, orang ibu-ibu yang mati bersalin, mati beranak pun mati syahid. Dan orang-orang yang ditimpa dengan benda-benda keras seperti ditimpa bangunan, batu-batu keras, mati syahid. Orang yang mati terbakar pun mati syahid. Jadi sekarang kita nak ceritakan berapakah bahagian mati syahid ini. Syahid terbahagi pada 3. Yang tadi kita sudah paham sedikit hadis ini. Syahid terbagi pada 3. Yang pertama, syahid ini yang pertama yang darjat paling tinggi. Syahid dunia akhirat, darjat paling tinggi. Syahid dunia akhirat, yaitu orang yang berjuang berjihad fi sabilillah melawan orang-orang kufar, orang kafir. Dia mati kerana Allah, dia berjuang kerana Allah, dia berjihad kerana Allah, mati syahid dunia akhirat. Ini istimewa nomor 1, nomor 1, derajat tinggi. Yang kedua, orang mati syahid dunia. Mati syahid dunia, akhirat tidak diterima. Mati syahid dunia, akhirat tidak diterima. Apa dia? Ini adalah orang yang mati syahid dalam pandangan manusia. Pandangan kita dia mati syahid kerana dia elok bersama-sama berperang dengan Rasulullah dan para sahabat. Kemudian bila dia mati, dia mati syahid, nampak dia mati syahid, tetapi dia mati syahid bukanlah kerana Allah. Maknanya dia berjuang jihad fi sabilillah melawan kafir bukan kerana Allah, tapi kerana ingin dipuji orang, kerana supaya dia ni hebat, hero, supaya ni orang pejuang hebat dia ni, bukan kerana Allah. Tapi pada pandangan kita dia macam mati syahid, tapi hatinya kita tidak tahu. Allah yang tahu. Kata Allah di akhirat, hambaku ini berbohong, berdusta. Dia berjuang bukan kerana Allah, tapi kerana ingin dipuji supaya nampak dia hebat, hero, pejuang, Power Rangers. Ini adalah disebut di akhirat, di padang mahsyar. 3 golongan ini Allah panggil.
Yang pertama golongan orang mati syahid, wahai hamba-Ku yang mati syahid, mari. Dia pun datang. Apa sebab kau mati? Ya Allah, aku mati berjuang jihad fi sabilillah, membunuh orang kafir. Kamu berdusta, bohong, kata Allah. Kamu berjuang bukan kerana Allah, tapi kerana ingin dipuji orang. Maka tidak ada syahid bagi kamu. Ini syahid dunia. Dipanggil pula orang ya yang mati kerana dia ni banyak bersedekah. Allah tanya, wahai hamba-Ku, engkau mati kenapa? Aku banyak bersedekah ya Allah. Akibatnya aku bersedekah, aku pun mati. Bohong, kata Allah, engkau bersedekah kerana ingin nama, ingin dipuji, ingin terkenal bahawa engkau ni pemurah. Bukan kerana aku, bukan kerana Allah, bukan lillahi ta'ala. Dia diterima. Kemudian datang pula orang yang qari, rajin membaca Quran, merdu suaranya hebat. Kemudian dia meninggal dunia. Dia kata, apakah amalanmu menyebabkan kau mati? Aku mati ya Allah kerana aku adalah qari. Aku menyampaikan bacaan Al-Quran di depan masyarakat. Aku mati kerana engkau ya Allah. Bohong, kata Allah, engkau berdusta. Engkau mati kerana ingin dipuji bahawa suaramu sedap, kau hebat, kau lah paling merdu suaramu. Bukan kerana Allah, bukan kerana aku, kata Allah. Maka sia-sia. Jadi inilah katakan orang yang jihad di sebelum zaman Nabi banyak, tapi tidak mati syahid akhirat. Mati syahid dunia, pada pandangan kita dia mati syahid. Ada satu sejarah di zaman Nabi, saya lupa nama sahabat ni, dia berjuang. Bila dapat harta rampasan, ghanimah ni antara rampasan lah. Maka harta rampasan ketika peperangan ni boleh diambil. Orang-orang kafir Quraisy kalah, meninggalkan harta rampasan yang banyak. Harta dagangan banyak diambil sebagai harta ghanimah, dibagi-bagikan oleh Nabi. Tapi ada seorang yang ikut berperang dengan Nabi ini, sahabatlah juga yang ikut berperang dengan Nabi ini, dia mencuri harta rampasan sebelum Nabi bagi-bagikan lagi. Sebelum Nabi bagi-bagikan harta itu, dia sudah curi, ambil. Kemudian dia meninggal. Bila dia meninggal, sahabat-sahabat kata, ya Allah, ini mati syahid. Ramai orang tu dia mati syahid. Akibat luka yang kena di badannya. Lantas Rasulullah datang, sesungguhnya dia tidak mati syahid, tetapi harta ghanimah yang dicuri itu yang membakarnya bersama-sama dengan dia dalam api neraka. Sahabat semua terkejut. Dan dia berjihad fi sabilillah bukan kerana Allah, tetapi kerana lain selain daripada Allah SWT. Kerana ingin dapat harta rampasan, ghanimah yang banyak, kerana ingin kaya dan sebagainya. Maka dipanggil itu syahid dunia. Di dunia manusia nampak macam syahid, tapi di akhirat Allah tak pandang. Yang kedua ni rugi. Yang ketiga, ini yang ketiga bagus, mudah-mudahan kita semua dapat, yaitu syahid akhirat. Syahid akhirat, dia tidak syahid dunia, akhirat. Yang kita sebut tadi, seperti mati dia akibat sakit perut. Sakit perutnya semula sakit perutnya, oleh hatinya sakit lama sudah, berhari-hari, masuk minggu, lama-lama dia meninggal dunia disebabkan sakit perut, maka dia syahid akhirat. Tetapi jenazahnya di dunia ya diuruskan seperti jenazah orang-orang biasa yang mati biasa, ya, dimandikan, dikafankan, dikebumikan. Tapi di akhirat dia mati syahid. Akhirat mati syahid. Yang penting syaratnya dia masih beriman kepada Allah, beriman. Jangan orang kafir, jangan orang munafik. Beriman, walaupun derhaka, tapi dia beriman kepada Allah, tidak syirik, mati syahid dia. Allah ampunkan dosanya. Nanti kita cerita kelebihan orang-orang mati syahid apa dia. Kemudian orang yang mati lemas pun mati syahid. Dia orang beriman, dia orang Islam, bukan kafir, bukan munafik, beriman kepada Allah, orang Islam. Sekalipun dia derhaka, tapi dia Islam. Dia yakin tiada Tuhan melainkan Allah, Nabi Muhammad Rasulullah. Ke laut dia memancing, tiba-tiba kena ombak yang besar, karam perahunya, lemas dia, mati syahid akhirat. Ketiga, ibu yang mati disebabkan bersalin. Mati bersalin akibat mungkin anaknya sungsang ataupun Allah alam lah, biasa gitulah, banyak darah keluar, dia meninggal dunia, mati syahid akhirat. Kemudian orang yang kebakaran, terbakar rumahnya, dia sendiri pun terbakar, Tuhan punya rumah, mati syahid akhirat. Kemudian orang yang kena himpitan, bangunan runtuh,
Dia buat bangunan, buat supermarket, tiba-tiba runtuh supermarket itu, dia pun tertimbus, mati syahid akhirat. Yang penting dia beriman. Ya, jadi orang mati syahid akhirat ini di dunia kita tidak nampak dia mati syahid. Oh, dia macam orang biasa, kasihan, terbakar, hangus badannya kan, dimandikan, dikafankan, disolatkan, dikebumikan. Tapi di akhirat dia dapat pangkat syahid, tapi tidak tinggi derajatnya dengan orang syahid dunia akhirat. Itu tinggilah, dia ada derajat masing-masing. Tetapi orang yang mati syahid ini, nak cerita tuan-tuan, kelebihannya adalah yang pertama, kalau dia mati syahid tidak ada siksa kubur. Tidak ada siksa kubur bagi mati syahid. Contoh sakit tahun, ada ulama mengatakan dulu zaman Covid, ingatkan kita Covid 2 tahun lepas, Covid pun dihuraikan oleh ulama sebagai wabak. Maka orang kena penyakit Covid mati syahid. Yang penting dia beriman pada Allah SWT, tidak kufur, tidak syirik, tidak munafik. Kemudian orang yang mati syahid ini, itu pertama tadi, yaitu tidak ada siksa kubur. Yang kemudian di akhirat tidak dihisab, seperti mana cerita kita minggu lepas pasal hisab, ya, pasal mizan, tidak ditimbang amalnya. Di padang mahsyar orang semua berbaris, 120 barisan manusia semua berbaris. Ya, orang kafir yang bukan kafir, 120 barisan itu berbaris semua. Daripada zaman Nabi Adam sampai manusia akhir sekali, tak tahu siapa berbaris di padang mahsyar. Dia senang-senang tidak payah berbaris, sebab berbaris tunggu dihisab. Dia terus diperintahkan oleh Allah, diangkat malaikat masuk ke syurga. Meniti titian siratul mustaqim, tetap meniti. Orang mati syahid tetap meniti titian siratul mustaqim, tetapi sepantas kilat. Dia meniti siratul mustaqim cepat kilat, sepantas kilat, sampai di hujung dia pun bertanya, kita dengar kita mesti meniti titian siratul mustaqim. Mana titian siratul mustaqim? Tak nampak. Lantas malaikat menjawab, sesungguhnya kamu telah pun melintas di titian siratul mustaqim, tapi kamu melintas seperti sepantas kilat, cuk menyambar, tidak rasa. Orang yang berjalan di titian siratul mustaqim yang panjangnya 15.000 tahun perjalanan itu, 5.000 tahun mendatar, 5.000 tahun mendaki, dan 5.000 tahun yang menurun itu, orang yang berjalan ke situ sampai ke ujung, kata para ahli ulama berdasarkan hadis Nabi, sampai di ujung badannya akan seperti arang terbakar. Di timur hitam semacam arang terbakar karena panasnya api neraka di bawah itu. Lagi-lagi lah orang yang meniti titian siratul mustaqim dalam keadaan merangkak. Dia tidak jatuh, tapi dia jalan merangkak. Berapa lama dia sampai? Ada ulama mengatakan 100 tahun di titian siratul mustaqim merangkak. Nah, yang berjalan pula begitu, lambat berjalan, tidak boleh laju. Kenapa tidak boleh laju? Dia mau laju tidak boleh. Lajunya seperti orang berjalan, kerana amalnya tidak banyak. Kata ulama, dia lambat berjalan. Kenapa dia lambat berjalan? Kerana dia lambat di dunia dulu, dia lambat beribadah kepada Allah. Ditangguh-tangguhnya amal. Sembahyang ditangguh-tangguhnya. Masuk waktu zuhur, tidak ada kerja lain, sambil tiba-tiba masih lama zuhur kan sampai asar. Ditangguh-tangguhnya. Slow mission dia terus main zuhur. Maka slow mission juga dia meniti titian siratul mustaqim. Mau laju tidak boleh, sebab berdasarkan amal. Ada orang berjalan di titian siratul mustaqim itu dia berlari macam orang jogging, lari, dan ada yang seperti kuda, kelajuan kuda yang berlari pantas, kuda. Ada yang seperti burung terbang. Yang paling hebat adalah seperti kilat menyambar, sekejap. Selain daripada seperti kilat, semua itu terasa bahang api neraka. Api neraka itu dari bawah itu dia mengait-ngait orang yang di titian siratul mustaqim. Tuan-tuan pasti mendengar dikatakan bahawa titian siratul mustaqim itu seperti rambut di belah 7. Pernah dengar kan? Rambut di belah 7 lebih tajam daripada mata pedang. Nah, macam mana kita berjalan? Coba bayangkan rambut halus di belah 7 lebih tajam dari mata pedang. Macam mana orang itu berjalan? Kata ulama, yang dikatakan titian siratul mustaqim seperti rambut di belah 7,
Lebih tajam dari pedang itu adalah pandangan orang kafir, pandangan orang munafik, tetapi pandangan orang beriman tidak. Ini semalam yang ceritakan. Pandangan orang beriman bila dia meniti siratal mustaqim mengikut amalnya masing-masing, dia pandang titian siratal mustaqim itu seperti satu jambatan yang luas. Ini pandangan orang beriman. Kemudian bercahaya. Kerana orang beriman ini dia bercahaya. Cahaya itulah yang menyuruh dia jalan di titian siratal mustaqim. Kerana titian siratal mustaqim itu sangat gelap, gelap sangat. Jadi kalau orang tidak ada cahaya, macam mana dia jalan? Bayangkan tuan-tuan, malam ini mati lampu, tidak ada lampu langsung di Bandar Senakan. Kita cuma ada lampu suluh kecil sebesar ibu jari, lampu suluh kecil sebesar ibu jari, kecil. Kita suruh, beranikah kita berlari dalam keadaan lampu kecil itu? Kita tak berani berlari, takut kita terlanggar itu, terlanggar ini, gelap kan? Lampu kita kecil. Bayangkan kalau tidak ada spotlight yang besar, macam lori itu, besar, terang. Mampu kita berlari lagi? Mampu. Jadi itu tamsilannya, iman kita, amal kita dia akan bercahaya. Makin banyak amal seseorang, makin tinggi iman seseorang, makin banyak cahayanya. Cahaya itulah yang mendorong orang melihat padang mahsyar seperti jembatan luas. Ada yang melihat padang mahsyar pula, titian siratal mustaqim. Orang melihat titian siratal mustaqim seperti jembatan yang luas. Ada yang melihat titian siratal mustaqim itu seperti padang yang besar. Kerana cahayanya, imannya terlampau tinggi, terlampau kuat. Seperti padang yang besar. Jadi kalau padang yang besar, adakah dia can untuk jatuh ke bawah? Tidak. Yang nampak titian siratal mustaqim seperti pedang, rambut belah tujuh adalah orang-orang kufar, orang kafir, orang munafik. Sentuh saja kakinya di situ terus jatuh. Macam mana kita berdiri? Bayangkanlah kalau ada pedang, kita pijak, tidak jatuh kan? Sakit, tajam, berpaut tiada jatuh. Tapi orang beriman banyak cahayanya, maka besarlah dia nampak titian siratal mustaqim. Ini ditulis dalam kitab. Kalau orang tidak ada cahaya, gelap, mana dia nampak? Paling-paling dia nampak satu lurus seperti rambut, berkilat tajam. Ini ketitian siratal mustaqim. Maka bila orang munafik nampak orang beriman di depan itu, dia minta tunggu. Sebab orang beriman bercahaya di depan. Kita, wahai orang muslim, tunggu aku. Wahai orang muslim, tunggu aku. Maka orang muslim pun ketika meniti siratal mustaqim pun berkata, apa jawabannya? Kata orang muslim ditulis dalam kitab. Dia kata, tak mau. Pandai-pandailah kau. Dia kata, sebab ketika dunia dulu kami berdakwah, kau yang menolak dakwah kami. Kami berusaha untuk ini, kau menolak dakwah kami. Sekarang rasain lu kami itu. Masing-masing nafsi-nafsi. Nafsi-nafsi tuan-tuan takkan kita tolong dia. Kita pun belum tentu selamat. Yang sudah selamat, kalau sudah masuk surga itu sudah selamat. Masing-masing nafsi-nafsi. Kecuali beberapa golongan. Kata para alim ulama, golongan orang yang masuk surga berbondong-bondong. Ini berdasarkan hadis Nabi. Nabi pernah bersabda, Nabi sangat gembira melihat umatnya masuk surga berbondong-bondong, berpegang-pegang tangan. Meniti siratal mustaqim, berpegang-pegang tangan. Inilah orang yang berjamaah. Sembahyang dia berjamaah, berzikir dia berjamaah, bekerja dia berjamaah. Dia satu hati, satu jiwa. Maka dia masuk surga pun satu hati, satu jiwa. Berantai-rantai dia masuk surga. Tidak seronok ke tuan-tuan kalau semua kita di masjid berpegang-pegang tangan meniti siratal mustaqim, masuk surga bersama-sama. Tidak seronok ke kita? Masya Allah. Tuan Haji, ya, apa kabar? Masya Allah tuan-tuan. Inilah pasti terjadi. Jadi sudah kita paham bahwa syahid itu ada 3 bahagian ataupun 3 golongan. Yang pertama syahid dunia akhirat, ini nomor 1 dan derajatnya tinggi. Yang kedua syahid dunia, di akhirat tidak terima. Dinampak macam syahid di dunia tapi di akhirat tidak laku, kerana bukan kerana Allah, bukan lillahi ta'ala. Yang ketiga syahid dunia, syahid akhirat. Yang ketiga syahid akhirat, yaitu orang-orang yang mati disebabkan penyakit-penyakit yang disebutkan oleh Nabi dalam hadis, seperti sakit perut, taun, lemas di laut, terbakar oleh api, tertindih oleh bangunan, jatuh, orang ibu-ibu yang lepas bersalin, dan ada lagi orang yang menuntut ilmu, termasuk juga mati syahid. Orang menuntut ilmu, dia niat kerana ingin menuntut ilmu, dalam perjalanan dia meninggal dunia, mati syahid.
Ataupun orang yang menuntut ilmu dalam perjalanan pulang pun dia meninggal dunia pun mati syahid. Pergi dan balik dia mati syahid. Orang yang menuntut ilmu kerana Allah. Dia menuntut ilmu kerana Allah. Ya Allah, aku menuntut ilmu ni, aku datang ke masjid dengan ilmu. Dalam perjalanan tu sedar-sedar dilanggar kereta. Contoh, mati syahid dia, syahid akhirat. Maka diuruskanlah jenazahnya macam kita biasa, matian biasa. Tapi di akhirat dia beruntung. Bahkan kemuncak orang yang mati syahid ini masuk surga, akan dihadiahkan bidadari yang cantik jelita. Masuk surga berbahagialah dia. Bahkan orang yang mati syahid ini disebut dalam hadis Nabi boleh memberi syafaat kepada 70 orang ahli keluarganya. Boleh memberi syafaat, dia boleh memberi syafaat kepada 70 orang ahli keluarganya. Yang mana ahli keluarganya ini sudah hampir-hampir dimasukkan ke dalam neraka, maka dia berhak memberi syafaat. Ya Allah, aku beri syafaat pada keluargaku selama 70 orang. Yang ini, yang itu, yang ini, yang ini, yang ini 70 orang. Kalau dia mati syahid, beruntung tuan-tuan. Sebab itu, hendaklah kita berdoa siang dan malam ingin mati syahid. Berdoa, ya Allah, matikanlah mati syahid. Ya Allah, matikanlah syahid. Jangan takut, sebab kita tidak berdoa pun tetap kita mati. Kita tidak berdoa pun tetap kita mati. Alangkah baik kita mati syahid. Berdoa. Kata ulama, barang siapa yang berdoa mati syahid, bercita-cita ingin mati syahid, tidak mati syahid, dapat pahala syahid. Dia berdoa, ya Allah, aku ingin mati syahid, tapi dia tak mati syahid, dapat pahala syahid. Berdoa kita, ya Allah, kalau Engkau matikan aku mati, kalau pernah mati syahid. Dan jangan anggap mati syahid itu cuma berperang di hati fisabilillah seperti zaman Nabi, tidak. Yang saya sebutkan tadi, terbakar, lemas, sakit perut, sakit taun, ya, dan macam-macam lagi yang saya sebutkan tadi itu, kita berdoa pada Allah. Jangan pula mentang-mentang disebut mati syahid sakit perut, kita pun kasih sakit perut, itu tidak, itu bunuh diri namanya. Kalau begitu setelah aku kasih sakit perut pula, makan lapian yang bangas-bangas ini, itu namanya bunuh diri, bukan begitu maksudnya. Itu buat bunuh diri lagi terus. Maksudnya kita tidak mencari penyakit, kita tidak mencari penyakit tuan-tuan, bukan. Kita bukan mencari penyakit, tapi kita minta kepada Allah, matikanlah aku ya Allah dalam keadaan mati syahid, aku dan keluargaku, supaya aku dan keluargaku dan semua kawan-kawanku, aku dapat bertemu besok di akhirat, tempat yang kekal abadi. Di akhirat tempat kita tuan-tuan kekal abadi yang tidak pernah tua-tua. Kita tidak pernah tua-tua sedang muda selama-lamanya. Berapa lama? 100 tahun? 1 juta tahun? 1 bilion tahun, tidak pernah tua. Kalau termasuk kita dalam syurga ma'wa pun cukuplah. Jangankan syurga Firdaus yang paling tinggi, syurga ma'wa pun yang tidak tinggi dengan Firdaus cukuplah. Kerana syurga ma'wa ni tuan-tuan, besarnya ketika malaikat Jibril alaihissalam, Allah perintahkan melihat, meninjau-ninjau keseluruhan syurga ma'wa itu. Sudah lama malaikat Jibril terbang. Sudah lama. Kata para ulama seperti 300 tahun sudah dia terbang. Dia pun berkata, ya Allah, apakah aku sudah sampai di separuh surga ataupun 1/3 surga? Kata Allah, wahai malaikatku Jibril, kamu belum sampai, separuh pun belum kamu sampai. 300 tahun sudah dia belum terbang, separuh surga pun belum sampai. Sedangkan malaikat Jibril kita tahu hebatnya ni, lajunya ni, ya, dia datang ke surga dengan Nabi sebatas kilat dia jumpa Nabi, sebatas kilat saja menyampaikan wahyu dari Allah, sebatas kilat jumpa Nabi. Ini surga sudah begitu jauh dia terbang, belum sampai lagi separuh pun dia terbang. Nah, kalau itu yang dimasukkan, kita masuk dalamnya, ya Allah, sampai 1 tahun pun kita tidak dapat pusing surga, tidak dapat pusing surga. Bergembiralah orang masuk surga, ya Allah. Berseronoklah mereka, bersukaria mereka selama-lamanya. Tidak ada ibadah, tidak ada solat, tidak ada kuliah maghrib, tidak ada zikir, tidak ada baca Quran, tidak ada mengantuk. Tidak ada, sebab mengantuk itu lawannya tidur. Sepupu tidur. Tidur itu sepupunya mati. Di surga tidak ada mati, tidak ada istilah mati. Sebab mati itu adalah makhluk dan Allah sudah matikan makhluk mati itu. Allah kata, seruh dengan malaikat mengalukan para mereka bahawa sudah tidak ada mati. Wahai penduduk masyar, sesungguhnya mati ini Allah sudah matikan. Maknanya makhluk mati itu sudah tidak ada. Jadi artinya orang akan hidup selama-lamanya. Di surga hidup selama-lamanya, di neraka hidup tak hidup, mati tak mati.
Neraka dahsyat. Hidup tak hidup, mati pun tak mati. Ya, di neraka itu. Hidup tak hidup, mati tak mati. Bagaimana tuh? Dia setelah dia hidup siksa, mati dia hidup balik, mati hidup balik, mati hidup balik di neraka. Waliyahzubillah min dzalik selama-lamanya. Jadi kita sama-sama tuan-tuan, termasuk saya, berdoa kepada Allah SWT mendoakan saya dan tuan-tuan dimatikan mati syahid. Ya, yang penting kita jangan menyekutukan Allah, jangan syirik, beramal ibadah. Ya, setakat ini kita mampu beramal ibadah, walaupun amal ibadah sedikit, kalau ikhlas Allah terima. Sedikit amal ibadah tapi mati syahid, maka beruntung kita di akhirat. Seronok sangat kita. Ya, jadi sekian untuk kuliah pada malam ini. Ada masa lagi? Hah? 2 menit akhir dengan 2 menit itu sebagai penutup lah malam ini. Moga-moga saya dan tuan-tuan selamat di dunia dan selamat di akhirat. Ya, mati dalam keadaan mati yang baik dan masuk ke dalam surga bersama-sama. Ya, ampun maaf daripada saya yang benar itu datang dari Allah SWT. Yang salah dan silap itu datang dari kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Maka kita sudahi kuliah maghrib pada malam ini dengan membaca doa tasbih kifarah dan salatul ras. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.